Risibiendo e palabranan di e Reino. E tòp di un seru no tabata ta e úniko lugá kaminda ku Hesus a prediká. E a prediká e mesun mensahe di e Reino den henter Israel. Mateo diestres ta registrá Hesus su siñamentu for di riba un boto, miéntras ku tur hende tabata pará na kantu di laman. Mateo diestres dos. I e multitutnan grandi a bin tur rònt di dje, asina ku el a bai sinta den un boto, i henter e multitut a keda pará kantu di laman. Hesus e ora ei a konta e hendenan parábolonan ku e intenshon pa enfatisá e importante di no solamente skucha su palabra pero di aplik'é tambe. Lesa Mateo diestres, 44 te ku 52. E Reino di shelu ta manera un tesoro skondí den kunuku, kual un hende a hañ'é i a skond'é, i yen di goso pa motibu di esei e ta bai i bende tur loke e tin i ta kumpra e kunuku ei. Tambe e Reino di shelu ta manera un komersiante ku ta buska un pèrla bunita, i ora ku el a haña un pèrla di gran balor, el a bai i a bende tur loke e tabata tin i a kumpr'é. Tambe e Reino di shelu ta manera un reda tirá den laman ku ta kohe tur sorto di piská, i ora ku e tabata yen, nan ta hal'é trese na kantu, i nan ta kai sinta abou i rekohé e bon piskánan, warda nan den barí, Ma esnan malu nan ta tira afó. Asina lo ta na fin di mundu, e angelnan lo bin i separá e malbadonan for di meimei di e hustunan i lo tira nan den fòrnu di kandela. Lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Boso a komprondé tur e kosnan aki? Nan a bis'é, Sí. I el a bisa nan, P'esei, tur e eskribanan ku a bira disipel di e Reino di shelu ta manera un kabes di kas ku ta saka for di tur tesoro kosnan nobo i bieu. Kiko ta bisa akinan den e parábola aki ku ta di importansia partikular pa nos den komprondé kon pa aplik'é na nos bida e bèrdat revelá den e Sermon riba Seru? Dos punto ta sobresalí den e promé dos di e historianan aki. Den ámbos tin e idea di separashon, di deshasí di loke hende tin pa nos por optené algu nobo, sea ku ta un tesoro den kunuku òf un pèrla. E otro punto krusial ta e gran balor ku kada hende a pone riba loke ku e a haña. Den tur dos kaso nan a bai i a bende tur loke ku nan tabata tin pa asina nan por a hañ'é. Ounke ku nos no por kumpra salbashon, Isaías 51, un i dos, Bin, tur esnan ku tin set, bin na e awanan, i boso ku no tin plaka, bin kumpra i kome, bin kumpra biña i lechi sin plaka i sin preis. Pakiko boso ta gasta plaka na loke no ta pan i gasta boso suèldu na loke no ta satisfasé? Kucha mi bon i kome loke ta bon, i laga boso alma gosa abundansia. E punto di e parábolanan ta komprendibel, nada ku nos tin den e Reino aki, den e mundu aki ta bal la pena pa laga nan pone nos pèrdè esun siguiente. Asina anto, apliká na nos bida loke ku Dios ta pidi nos. Nos mester skohe pa separá nos for di tur kos di mundu, di karni, i laga en kambio e spiritu di Dios yena nos. Lesa Romanonan ocho, sinku te ku dies. Pasobra esnan ku ta segun e karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esnan ku ta segun spiritu riba e kosnan di e spiritu. Pasobra e mente fihá riba e karni ta morto, ma e mente fihá riba e spiritu ta bida i pas. Pasobra e mente fihá riba e karni ta enamistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, ku e no ta kapas pa hasié tampoko. I esnan ku ta den e karni no por agradá Dios. Sinembargo, boso no ta den karni, sino den spiritu, si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertensé na dje. I si Kristu ta den dje, ounke e kurpo ta morto pa motibu di piká, Tòg e spiritu ta bibu pa motibu di hustisia. Esaki kisas no ta fásil, lo ta rekerí morto di e karni i tumamentu di bo krus. Pero si semper nos tin nos dilanti e benefisionan i e balor di loke a ser primintí na nos, nos mester tin tur e motivashon ku ta nesesario pa hasi e eskohenan ku nos ta obligá di hasi. Lesa e último parábola, Mateo 13, 47 te 50. Tambe e Reino di shelu ta manera un reda tirá den laman ku ta kohe tur sorto di piská, i ora ku e tabata yen, nan ta hal'é trese na kantu, i nan ta kai sinta abou i rekohé e bon piskánan, warda nan den barí, ma esnan malu nan ta tira afó. Asina lo ta na fin di mundu, e angelnan lo bin i separá e malbadonan for di meimei di e hustunan i lo tira nan den fòrnu di kandela. Lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Esaki tambe ta papia di un separashon. Di ki manera e separashon mirá den e promé dos parábolanan ta yuda nos komprondé kiko ta pasando den e di tres parábola?